Good morning everyone. Hingke lapso hanya rok na ansin ako. Hingke ang narok na tinig pamulay. Maisung mani blog, maisung na hani pajak. Hingke narok na itong ani blog no. Asung no hambay. Pura. Kita long mai syukur ya. Meran sadit ini ani blog yang dekat. Kamu hanya tak putih. Dia asing kembali. Kalau ani blog naik cuma bagi.